Amen. Amen. Because you are not under the government of sin, but you are under the government of law, but you are under the government of grace. I will sing this. Nothing in between. Amen. So kuthi xa ulapha kulo wobaba lo rhulumente isono asikuphatha ngabukhosi awulawula sisono, but awunantloni namshumayeli kwi-youth conference unqande isono besikho isimo kwalapha econferencing badola khona econferencing khona beba silaleza ibhayibhile lapha econferencing hayi nifona ilahle bayigcina kama uzokhutha igosa eligaye nabantu abatsha enzana apha econferencing niyayibona lesibhekene yilo but isihlakaniphile kaloku esantu ziyifuna ibhayibhile zii-principles thina silandeli i-principle, silandela a-person, silandela umntu not imigaqo. Silandela isteps sikhululekile angazi uzawuthini kule siyabe sophuma sikhululekile ukungathathi ezi steps. Hayi ayikho steps lesentwini umuntu uKristu Yesu ayikho steps, ayikho isemntwini uKristu. Abantu abakhombe kuYesu bayeke kuYesu. Hallelujah. Kuba nothing powerful kakhulu abantu. Kwasiyazama ngoba siphansi komthetho and umthetho iproblem yakho kuyasivala singaboni. Nansi amen. Xa uphansi komthetho isono siyakulawula. Kodwa xa uphansi kobabalo isono asikulawuli. Amen. Abantu abathandekayo kakhutshane baba nguYesu. Uzamkhethela wena usana namhlanje ufuna ukuba uMoses okanye ube phansi kwabantu kaYesu. Isono ngeke sikuphathe ngeke sizenkosi. It's because he even sent the chapter. That's what he happened. Asimkeni kathi chapter 3 Magalati chapter 3 so from verse 24 tigenda athi kwabanye ngoba nenhla mhlawumbe ngemini uyifumane constitution yalecama. Amen. Ndicela xa ufika constitution yalapha enkosi zikhona i-general rules, zikhona imithetho ewasenzayo siqhuba kanjani futhi zima kakhulu sine-general zikhona uyazi abazenzelwa urhulumente. Urhulumente ayifuni into engena order because akazani na-grace urhulumente. Abanye bayazi ndaxa ndiregister ibandla years back
Ndiyayibona ibuzwa nje imani ngeke manje. Ntoni laba ibuzayo siyakholwa thina ndafeyila. Bazange sifake izihulumende njalo. Ngafuna ngapha ku. Bathi apha kufanele uthi apha kufanele uthi unombuzo omnandi owandihlekisa nyanga uzawuza njani xa ibandla liphela. Ndacunu ndikuniswa ntoni ndithi mna undibiziyo nokuba funa abantu ndizawuphela. Zange phinde wena umfeketho yomthetho babuya bathi hayi sifuna uphendule mfuna uzawuthina xa sile impendulo ethi izinto zebandla uzawunikela ngazo kwabenza njengawe imali zebandla. Ndithi ndabona urhulumente akandaba novutha apho. Ndifuna into ecacile ndatsho ndapasa nangoku. But loo mithetho yapha ngoba inabanikazi bayo. Aba ingozi yalaa mthetho. Into ingozi ngoba ngoku ndizawuthetha inkonzo umthetho zihlale apha insizwa zihlale ngapha. Uhambe ke ngoku wena mhlawumbi uba uya khawule ndithi evoveni uthi uthi evoveni uzawuthini xa udibana nomzalanekazi wakho exhatshazwa ngabaleka lo edibane uzawuthi xa udibana naye okay uzodibana naye exhatshazwa umlamle baleka uzawukwazi ukusala naye ulinde uncedo. Kaloku uyazi uba xa uqhamka uzodwa ubane beno ayibalwe into uzenzani. Kodwa mina siyamazi umzala wakho nalo umzala makabe ngakwa nawe uzala kaloku lumzifakele bathanda umthetho. Ingani yabona ngokuba itam ubukele umzala nomazi umane ekhwaza kwela thumbu nosisi umane ekhwaza sekungena usekwa efonini. Umthetho bazalwane uYesu usiphelo somthetho wasifike uYesu ususa zonke izoyiko zakho. Haleluya. Khawufunde bafuna benthe mayifunda yini. Kodwa-ke umthetho waba ngosikhaphela kuKristu ukuze sigwenyelwe ngokwaselukholweni. Yeah. 25. Lwakuba lufikile-ke ukholo asilisa abaphansi kwamakhaya. Hayi nivile bathandela. Khawuze batho. Mama khawuleza hoyibo. Okay. Ufuna ukuba umthetho wefuna uba awufuna uba umthetho wena. Okay nangu umthetho. Umthetho undama. Ngoko-ke umthetho waba ngosikhaphela kuKristu ukuze sigwetyelwe ngokwaselukholweni. Lwakuba lufikile-ke ukholo asilisa abaphansi kwamkhapheli. Umthetho ebunyanisweni ndifike ndamekhoyo nditshintsha ukholo. Haleluya. Nasewudibene nomzalwane nokholo umthetho awusafuneki. Aswamkele uYesu umthetho noma ukuhlobo awusafuneki. Haleluya. Because injongo yomthetho injongo yomthetho ibisikhabelela kubani? kuKristu. Umthetho yi-guardian ngumkhapheli. Logama kusalindwe ukholo umthetho usathulise uze ungeni uze ungathi xa sofika umthetho lapho. Bazayibhale sithi akwento yasetha umthetho uthatha uyasuka besothi umthetho uthi kuYesu thatha indawo yakho. Ningahlaba udala ufuna ukuhlaba. Amen. Haleluya. Injalo. Ngamanye amazwi umthetho akungowethu thina basindisiwe. Ndithi umthetho
indawo ebani abasindisiwe. Incwadi ka-Exodus ukuza kwiDeuteronomy ayisayisebenzisi thina ngoba ibisikaphelela kuKristu. Nawe uyayibona? Amen. Bayatsho Jesus paid it all. Bathu Yesu uhlawule. Bathu Yesu wenze. Asekufika kuthiwa awune-duty na. Inona abathole duty uYesu athe yiyo. uYesu uthe umsebenzi uma wenze ukukholwa. Amen. Umsebenzi uma wenze ukukholwa. Na kuthiwa uYesu wenze konke, uYesu ubhadele konke. Andithi na? Akho nto ophinda siyenze bathandekayo ngaphandle kokukholwa. Ubonakala ngantoni uTata osindisiwe? Oh, question mark. Na. Pendula. Utani pendulo muzaphunywa ngothi. UTata osindisiwe ubonakala ngantoni? Umama osindisiwe ubonakala ngantoni? Ubhuti osindisiwe ubonakala ngantoni? Usisi osindisiwe ubonakala ngantoni? Umbona kanjani ba lo muntu osindisiwe? Oh. I can't 20 kids does that. Ubona ngantoni ba lo muntu osindisiwe? Ngokukholwa. Amen. Ngokuzinikela kuYesu. Amen. Zithe ezinye izinto ubone uba bekufanele uyasuku, bekufanele ukuthi abantu bayasuku abuyakhumbula uba ubomi bangene bukuKristu. Jesus. Yo, mbona kanjalo? Hallelujah. Amen. Prepare for next year. Hallelujah. Amen. Into uphawu lwethu lunye ukukholwa. Ngiyakholwa. Glory be to Jesus. Amen. Yo, akunandi ukholwa yebo ukholwa futhi. Yo. Futhi ngathi ngona ngikholwa ngo-25. Ngiyakholwa futhi unyawo. Ngabona nami? Ngiyakholwa. Hallelujah. Ngoba nanku umsebenzi athe uYesu kumele siwenze. Amen. Kholwa zinikele kuthunyiweyo. Yo. Lapho ke ngoku sesifike nakulo verse ngoba ndiye ndayidlulisela. Once ukholwa, once u-entrust uphathisa ubomi bakho kulokholwa kuye, uyaqala ukubona iziqhamo zakhe kuwe. Ungakhange uzile ungakhange uye kwi-conference apho sizawutitsha khona through of the Spirit. But uyazibona useteksini. Uzibona useteksini ungena umuntu akudelele phaa eteksini uvele ubani. Xa uzibuza uba yintoni endibandisayo kuthiwe kukuzela kade umslimu. Oh. Uwedwa ngelo xesha. Angeke abantu abasindisa. Uwedwa ngelo xesha. Amen. Hallelujah. Ukuthi uphakathi abantu bekubukela phansi bekwazisa bekuxelela uphansi uvele wena uzeyise ngakumbi. Bafika ngoba sifuna phoxeke nje wavele wayilanto besithi is because uyiyo. Amen. Jesus. Kodwa hayi bebeyitsho lezi sipha. Amen. Amen. Ke bathandeka manizama ukuhamba. Amen. Manizama ukuhamba. Lasobola ibandla. Akekho lo baba emshumayelo etam ngoba
engeyiyo lento kufuneka abe yiyo pha. Ndake ndabaliswa umzali kabi ku-generations. Kabi ndifika umzali kwelo generations yange xa ibona uba ndiye kwathiwa kwathiwa akanangxaki no-generations. And then inxa yomthetho wapi ndinengxaki yokubukela into endishumayela against yona. Ndinengxaki yokuzifida ngento endiyaziyo uba xa kuthiwa mandishumayele ndizawumelana nale. Ngelo xesha yoku-generations uba kufitwa right abathubayo ngabazalwa. Okanye ndifuna ukujolana kwajolwa right kumnandi ukujolana ukufaka. IBhayibhile ayazi uba yiloo thenge. Kodwa sibuza umbuzo, xa sinokunqanda abazalwane bangajoli, ndizohlala kanjani le mna ndikhwela abantu abajolayo? Nditsho njani uba niyayibona le bomthetho? Mabeke bendike ngathi kuya kule point, bendike ngathi kuwe, iwane ezawubetha nje, bendike ngathi kuwe, uzinikele emthethweni uzohluleka. Bekhulula lo point, ndiyekile ndizikwentile. Xa umthetho honest uzoba umphakathi. Uzohamba usicatshele. Ithi mna uzocatsha even uhamba nomalume wakho. Eyothetha iji benisuka le umalume wakho bangena phi house. Awuzusala estation. Le moto yamalume awuzusala estation uyabe straight nawe le house. Umzalwane umthetho ufana noyela amapolisa. Kaka umzalwane useyelo house uyawusamana ke ungabona as if uwe lokuyiba. Uthona abantu ngibana kumani uma beba hayi wena. So funeka umzalwane mapha wena uqala ulabelo. Hallelujah. Hey, kunjani ukuthi umzalwane uphakathi yadini? Yeka bideke la because uyasiva isaze la sakho. Glory. Ingozi yomthetho nje ndibhekene namhlanje Romans chapter 7. Njengasekugqibeni bathandeka. Ithi ufuna ngiyeke. Ngoko ke bazalwane bam, nani nabulawa nafa kuwo umthetho. Ngawo umzimba kaKristu. Ukuba nibe kuwumbi. Khoma. Cela phakathi izandla umuntu wakwamamkelo wethu. Hayi siphakame. Andizunijonga bathandela. Ngifuna nokwazi nowakwamamkelo. Sijobe ndike kanejonge. Funda le verse. Ndifuna ukukhumbuza abazali into abayiyo. Ngoko ke bazalwane bam, nani nabulawa nafa kuwo umthetho ngawo umzimba kaKristu. Uba nibe kuwumbi. Kulowo ke wavuswa kwabantu. Banokhumbula bayigqiba kusindiswa. Zange uvele bandivusiwe ngoku. Amen. Yabona ngoku ndiyaphinda. Uzive zanto mani zithi ususiwe. Ususiwe. Siyamunga ngelo betha zithi amehlo am avulekile umthwalo wezona ususiwe. Xa usiwe kanti wonke ixesha bendisindwa. Cho wena sikho yinto evayo wena osithiwa. Nike nimfata ubumbi mayibakhuza athi ungakhali mntana. Hayi akakhaliswa zixuwa ubuhlungu bam. Xa kanti lonke ixesha ndiyakwazi ukubamba umuntu. Ndiyakwazi bakhaphuka. Haleluya. Athomnye kwakungathi ndithwele isamente. Kumini ndamkelwe ndaba
Hey. Uyazi bakuthwalisa ngani? Bangetulwe labo thwala wena. Thwalisa imfana kanti uthe uYesu wakho umthwalo olula bathi abasindiswe noba siyasinda sesakho. Oyini ndim ndodwa ngolombe omosha into zamakhono ndithi uYesu uthe yakhe ijokhwe ilula imnandi bathi aba basindiswe iyasinda ngeyakho. Okay, ndimthanda uPeter. Uyazi baxa besithi noma iyasinda ngeyakho banyanisile because what yasinda seyiyo le kaYesu. So Peter welisukisele yakho thatha go ukusindiswa, it means uthwele yakho. Jesus. Kodwa bathi bekhuthaza, abayokhuthaza nyani. Xa isinda isusa. Amen. Yeah. Ukuyakhi. Lilungile ijokhwe lakho. Awunjani umthwalo? Ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Haleluya. Ndithi kuwe walufikelwe yimini yokusindwa ukusindiswa. Uthwele yakho ijokhwe not le wawuyithwele eqaleni. Awufuni ukuzidedicate ukuzinikele kabutsha kuYesu. Yena lento uyithwele. Amen. Kuthiwa unafa papa. Andisisho mayelana nabesenimbatha mntuwumbi. Sister, ngiyakhumbula yabona making ngona ngiba kusindiswa ngalamini ngiba kusindiswa. Ndavuka ndathatha imbiza zonke kanti intombazane kanti ndathatha imbiza zonke nezitha zonke ndazibekela phansi. Inga igreen phambi mithe. Ndasikhuphela phansi clean ekhaya kwaphola. Ngoba khona into endiyibenja. Kanti kumnandi kanje emhlabeni. Clean, ndangena izindlu ndabhoka. Hallelujah. All right. Kufuna ba? Verse 4. Verse 6. Ngoba sikhululwe thina kuwe umthetho. Safayo nje kwesibanjwe kuko. Ngokude sikhonze sinokutsha bomoya. Singakhonzi sinokudala bomthetho obhaliwe. Hey. Amen. Nimamelisise bathandeka. Ke ngoku sikhululwe thina kuwo umthetho. Safayo nje kwesibanjwe kuko. Ngokude sikhonze sinokutsha bomoya. Ayisuka singakhonzi sinokudala bomthetho obhaliwe. Ndikhala ke ndithi kuwe qaphela umntwana wakho uze uthele iziqhamo. Hayi anitshatanga chokuwe wena ungathatanga qaphela umntwana wakho ukuze uthele ntoni iziqhamo. Ngoba uPaulos ku2 Corinthians 11 verse 2 uthi xa ethetha nabazane bonke ndinendisele ndodeninye. Haleluya. Apho sisiwe khona sisiwe uKristu. Bhekana noKristu wakho. Ubufuna ukuthela iziqhamo zikaKristu. Bhekana le ndoda owendiselwe kuyo engubani enguKristu. Uzubheka enye indoda ekuthiwa ngumthetho sowunegama elihle ngoku sowuyakrexeza. Ngoba ibandla mandishole kanti kuzo. Ibandla liyakrexeza. Amen. Amen. Ibandla liyakrexeza. Lendele kuYesu. Lincwase Moses.
It's because so umuntu oqeda yabe free nangoku. Ugade izifoni zakhe, ugade idiary zakhe, ugade yonke into yakhe. Bana umuntu oqeda yabe free. Ngoba uthi nokumkile kwakhe unesotho eliphamakhe lithi nkosikazi kathi baba mayiphumuya uthi ngoba akafuni ukubhaqwa ngendawo akuyo. Thethe mama ngathi na baba wesikakhulu sabaxesa ibandla liyamzonsa uYesu and fighting with Moses. Ibandla, that is why ke bathandela siwiki akathwanga siwise into esikhutshwe kuyo umthetho. Asithathwanga. Ngubani bekhona namhlanje engondweni? Amen. Ngubani oyivile freedom kamoya? No. Angithethi freedom yokuba kuthiwe sekhona. Kaloku ndawuthola phaya emzini. Sefikile. Namze ndawayi. Sefikile. Ndithi ha. Yona ndathola nzakuma phaya ikoni. Noma ngevanga nje ngeke ansaya. Kaloku ndibaza abantu bandazapha siyabasinza imikhuba yabo nokudlala yonke into yabo nobuhle babo. Amen. Kuthi ke uyabona ke nje baselapha. Sizothandaza. Thube ngicela uthathe ubani ezondaza. Bayifika athi ulungile Thixo. Uthi hayi. Yabanda ufuna kukhwazwe. As if uThixo usezulwini ngokwelapha enhlizweni. Funa kukhwasiwe. Hallelujah. Akhwazi umntana abantu tell voice kwi microphone umbone sethesa. Ngoba safundiswa into ba uThixo uyehla. Ake sithethe inyani. Safundiswa uba wehlile. Hayi. Sanudlala ngoYesu. uYesu uhlele khona. Uthi andizunilibala, andizunikhohlwa ndinani. Kude kube sekuphelele kwephakade. Hallelujah. uYesu uhlele nathi. Xa uvunguza hayi ngoba ufikile, but uyangqinelana nathi. Hayi ngoba uthi awufikile, uyangqina, but ndimke lo onenza lento. Yilo libisenzeke. Akho thandaza abantu apha ekoneni, thandaza abantu apha ekoneni. Hayi, uthandaza abantu apha ekoneni. Hayi. Wazimnandi ngosezenziwe zenziwe. Wazimnandi bazenza ukhululekile na. Hallelujah. Ube umuntu epractice wedwa enzeki. Amen. Glory. Ngithetha abantwana. Umtshado wakho indoda owendiselwe kuyo. Ibandla maliyeke ukuncwasana nabani noMoses. Ibandla maliyeke ukutsotsa uYesu. Hallelujah. Esizithethile kanti. Nansi impendulo. Kodwa uzimpendulo zonke ezibathandekayo. Amen. Galatians 5:8. Benisazi nabantu ungenza yonke into egameni lika Yesu. Hallelujah. Glory. Amen. Yonke into uyatya egameni lika Yesu. Usegrandini egameni lika Yesu. Usemsenzini egameni lika Yesu. Usokright egameni lika Yesu. Inye into yenze egameni lika Yesu ukona. Amen. Ngeke wenze egameni lika Yesu. Ayenziwe. Ayenzeki. Ndiyazi basendiyaleta le ndifuna awa. Le ndibakuyini. Funda ke noma. Kuba wonke umthetho uzaliswe ngazwi linye ngeli lithi
uze umthande ummelwane wakho ngoba Galatians uthanda ngakho. Galatians 5 verse 14. Verse 18. Verse 18. Sizovala emveni koko. Uba ke nikhokelwa ngumoya aningaphansi komthetho. Uba ke nikhokhelwa ngubani? Ani Komthetho. That means ukuba niphansi komthetho anikhokhelwa ngumoya noba ningade nithi ndaba kamoya. Ukuba ke nikhokhelwa umthetho, uba niphansi komthetho nowuphi na umthetho, amen, anikhokhelwa. Ngicela ukubuza yena, ucinge nawe general thinking, bana abasindisweyo nemithetho manganani angawabizi futhi imile ngelithi namhlanje manganani ibandla elithile laziwa ngento ethile, ibandla laziwa ngento ethile imithetho le ayomi akuzoziqhamuka zikamoya, hayi imithetho. Wena ibandla elithile kufuneke ume kanje, xa kubuliswa kanje. Imizekelo nje lula nje, imizekelo nje lula lenzinika. Amen. So ibandla lethu lingenelwe ngamaphara umthetho. Ibandla likaKristu. Umbuzo nanku, ubani okukhokhelayo? Moses okanye uYesu? Ngeke bakhokhele bobabili ngendlela. Bafuna ukukhokhela abantu. Thina ke lastly sifundiswa lubaba. Kulambuzo ukuthi sithi lezi zinto kuthiwa even in New Testament ithi balele izinto ungangeni pha, ithi bayinqathu. Andithi niyayazi New Testament lo imfundiso. There is a difference. Imfundiso uTito chapter 2 verse 11 and 12 uthi lubonakele ubaba lusisa ibe lusifundisa. Verse 12 just 12 verse 12. Yes.
thina singabobaba ize ngubaba liyaxelela izinto esifunwa nguThixo. And asithethi ngopastor ngoku, asithethi nge-leadership yebandla. Hayi, yazi ukuba sinayile nto yobaba i-leadership yebandla ingasebenza kamnandi kanti ingakhathaza inhliziyo zabantu. Nikhona bathandeka, ndigqibile ngokuba ndigqibile ngeke kusafundwa enyuvesithi. But uba ngesingayiqonda le nto nawuyiqonde, make ndivumele lo muntu olapha ngoba uhleli endixelele inyani ngam. Ke ndivumele nje yena. Nje ukuthi ndizake ndibone uba xa ndenze into uzobetha caweni namhlanje bazawuthini. Asizuthini. Akho nto esizayithini, sekutshiwo kakade. So uKristu sisiphelo somphetho. Xa sothi usindisiwe phumile emthethweni. Not necessarily uphumile, ukhutshiwe lubabalo uthi ube powerful njengam. Andiqondi umuntu obambe namababa. Asimenge nyasifune inkosi ethandekayo. Bawo siyabulela.